Поутру вдоль Невы проходил человек, но тогда я его проглядела. 12 паэтаў ва ўзросце ад 18 да 35 гадоў з усёй Беларусі, тры госці з Расіі. Перш чым прыняць удзел у конкурсе «Мы народжаны для натхнення», усе яны прайшлі адборачны этап на сваёй малой радзіме. Цель – поддержать талантливую пишущую молодежь. Это молодые поэты, некоторые уже состоялись, известны за пределами своего города, некоторые вот только-только здесь начинают свой путь творческий. Жыццё і смерць, любоў да радзімы, пейзажная лірыка, каханне. Тэмы вершаў разнастайныя. Первое из них патриотическое, посвящено моему деду, ветерану Великой Отечественной войны. И второе стихотворение на свободную тематику о мальчике, который играет на скрипке. Стать поэтом я не решал, само как-то вдохновение пришло. Да и, в общем-то, не считаю себя поэтом. Сюда приехал прочитать несколько стихов. Начну со стихотворения «Жатвы». Для меня этот конкурс, не скажу, что один из первых, но он значимый. Почему? Потому что я участвую в нем не первый раз. И я сюда приехал второй раз, но за победой. Так, дарэчы, і атрымалася. Фёдар Бусел стаў пераможцай у намінацыі «Гэты свет прыдуманы не намі». А вось у другой намінацыі «І памятае свет уратаваны» першае месца у Івана Краўцова. Абодва паэты з Гомеля. Ганна Буйкевіч, Дзмітрый Ліцвінюк, тэлерадыёкампанія «Брэст».